Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqillamanta qillqanchimpa awqankichik wawqillaykuna palaykuna. Kaqayña kaypiña tarikulachkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan riki wawqillaykuna palaykuna kunan tuta 17 julio killa 17 julio killa horanchikpas 8:08 de la noche riki wawqillaykuna panichallaykuna imaynaraq kachkankichik punta qallaypiq taytanchik sutinpi rimakuykullay chaymanta riki kunan chiqapchasunchik llapa willakuykunata. Bien, punta qallariypiqa sichum qam kachkanki riki candidato o al centro poblado consejo menor may llaqtapipas necesitachkanki asesoramiento, necesitachkanki documentoykita riki papelniykita, plan de trabajo wakiqkunata. Bueno, rimariyninchik y chaynallataq tayta Lisandro Olivos Villalobos yanapaykusunki, capacitaykusunki wawqillaykuna pallaykuna en diagnóstico de la comunidad, a propuestas, proyectos prioritarios, presupuesto, metas, indicadores, plan de trabajo, chayñataq riki kay temakunapi riki, desarrollo social, participación ciudadana, obras, infraestructura y salud y educación. Chaynaqa alcaldechu kachkanki centro pobladoykipaq. Entonces, qayakamuy, qayakamuy al 999 kimsakama 9 10 12 29 10 12 29 otaq kay rimariyninchik al 966 910 910. Ma rimariyku wawqillaykuna palaykuna ma rimariy chayñataq riki chayñataq kay Sename riki kay punchawkunapaq willamuwachkanchik hinaspa niwachkanchik kay punchawkunapaqqa kanqam sasachakuy nispa kay naturaleza kay clima nisqanpi sapa punchaw qhawariypi. Yana paqarinmanta paqarin domingo, lunes wawqillaykuna palaykuna nishuta rupamunqa ñachusmi verano verano yaykumuchkanña veranochus yaykumuchkanña. Ari kay fenómeno del niño del gran niño nisqan riki muyurimuchkan kay lamar quchanchik nishu ruparisqallaña kakuchkan sapa punchaw willakuy hamuchkan wakmanta manas challwapas kanñachu wawqillaykuna hina challwa mikunanchikkunas chinkarun sur lawman ripuchakun chay pisquchakunapas mana mikuyniyuq huk challwakunañas rikurimuchkan nichkarqa ñaqa listata qhawachkarqani huk huk clase challwakunañas yaykuramun wawqillaykuna pallaykuna no sé maylawmanta chay challwakuna hamurunpas maylaw challwaya y naturaleza wawqi taytanchik unanchasqan es sabio kay chay hina mikunanchik challwa tukuptinpas huk challwakuna rikurimuchkan chay kutiykunqa hinaptinñataqmi kutiriykamun huknin challwakunañataq. Kaypi niwachkanchik temperatura del medio ambiente 18 grados a 29 grados, 18 kasqa riki kay punchawkunapaq chaymanta riki ya kunan paqarinkuna kaqlla riki ruparimunqa hasta 29 grados, 17 a 26, 14 a 26, mamallay mama. Entonces maykunapis kay 19, 18 a 29 waka Andes Norte, Andes Norte. 17 a 26 kay ñuqanchik law riki Andes Central. Y 14 a 26 Andes del Sur, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ñuqanchik lawpiqa 16 no haykam 17 a 26. 17 a 26, no, 26 allinllam, allin qunichalla, manam nishu rupaychu. 29 suqa norte lawman, chay suqa nishu rupaykuna mallay mama chaywanqa riki lliw lastachakuna tiyaqpas lliw chullucharullanqa riki aw. Chayñataq riki kay chirikuna wawqillaykuna pallaykuna mana chirikuna yaykuykamun ari qunirimuchkan punchaw nin, punchaw quniri, tuta chiriri, tutaq chiricha wawqillaykuna pallaykuna. Pero nina rawraypas, nina rawray wawqillaykuna pallaykuna kay norte lawpi kakuchkan nin. Según estudios riki kay Amazonía del Norte, o sea kay yunka sachakuna riki rupakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, chaynataq riki kay Sidney Novoa, biólogo director tecnológico de conservación amazónica, pay riki nichkan kaywanqa sasachakuymanmi churachkan kay yunkanchikta, yunkanchik halayarunqapas llumpay sachakunata ruparuptin nichkan riki kay temporada 26, 27 chay hamuchkan riki kay fenómeno del Niño, aunque kunan claro kunan 26, 27 chay hamuchkan, chaymi afectamuchkan riki como rupay kachkan mana ancha paramuchkanraqchu, chaki kachkan qurakuna pastukuna y chaypis kañakuy riki runakuna riki kañaykarinku ima nispalla. Bueno, kay chamisuta kañasunchik chakrayachinanchikpaq kay qurakuna kachkan nispamiki, hinaptin chaymantaq pasaruspaqa mirarikuytaña qallakuykun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynas kasqa sasachakuy kay 2023, 2024 pipas wawqillaykuna, claro, chay watam nishu riki kañakuy kakurqa riki hasta kay Ayacucho wayrapas maqtatam uqikuykurqa, manañam kay quinua urqukuna rikukurqañachu uqikuykuptin. Y kunan 26, 27 chay kaqlla qallakaykamun kañanakuy nin wawqillaykuna pallaykuna. Yunka rupakunqa hinaptin kay Andes lawkunaman riki qispimunqa chay qusni yanay yanay kakunqa. Y chayñataq niwachkanchik justamente chay yanay yanaymanta kay nichkan 2050 paq hinalla kayna kawsakusunchik. Mana kay medio ambientita cuidasunchu hinaptinqa ima pasakunqa nichkanmi. Que kay medio ambientenchik kayna uqi kakunqa, uqi kay alto uqillapinsi yachasunchik. Manaña kay azul nachanchikta kay alto pachata qhawasunchikñachu, sumaq azulchamiki puyuchakunapas sumaq ruyaq ruyaqchakuna purichakun riki muntun muntun sutilla riki pero kayna uqikuykunqa niwachkanchik, chaymi niwachkanchik kay pachataya cuidasunchik kay medio ambientita kay único wasinchik, mana kanchu huk wasi wawqillaykuna. Mayman ñuqanchik ripusun, aunque apukuna nichkan chay Eloy Moore nichkan riki bueno ñuqanchikqa ripukusunchik waka Marte, waka Luna, chay killaman wakunaman chaypi ruwakaramusunchik wasinchikta nichkan paykunaqa. Pero chayman pikunañataq ripuq qullqisapayuqkunalla, chay qullqisapa atin ñuqanchikpaq kachkanchu qullqinchik manami kaw. Atiyninchik kanchu manami. Quizás gobiernopi huk iskay atichayuq riki kan huk iskay. Nada más, o kay chayña chay élite nisqan paykunalla riki chunka familia hina paykunallam chaymanqa ripukunqa llapachanku wawqillaykuna pallaykuna. Pero bueno, ripukunqakuchu imaynaya porque hamukuchkantaq kunan kay segunda venida Cristo nisqan chaypiqa no sé, ya. Chaymanta iskapayta munachkanku riki waklawman, Bueno, kaypi niwachkanchik según perspectiva global del medio ambiente chayna kachkan institución GEO nisqan, paykuna riki niwachkanchik incluso chaypi 287 especialistas chaynata riki 80 llaqta suyukunamantas risqaku chay evaluación científica nisqan ruwanankupaq mamallay mama yaqa 300 especialistas. Claro, paykuna kaytaqa hurqumuchkan mana huk iskay runachu, huk iskay munaysapachu nichkan riki munayninman hina kaynan kanqa waknan kanqa a veces chay chayntaqmi huk kaqnin yachaysapa tukuq chariki imatapas rimachaykam chayta riki repetinku rikaw mana chaynachu kay análisisqa sino yaqa 300 científicos wawqillaykuna pallaykuna kay análisista rurasqaku 300 científicos mana ni chunkallapaschu 300 y mana huk llaqtallamantachu niswan rika Estados Unidosllam Europallam chay llaqtakunaqa a propósito kaynamuwanchik nispapas niswanchik mana 83 o iskaynin 82 suyukunamantas chay participasqaku hinaspas kay documentota ruraykamunku hinaspa niwachkanchik. Ari kay hamuq punchawkunam hamukuchkan nishu sasachakuy. Kunan kachkanchik 2026, 24 años, 24 watallaña faltachkan. 20 watamantaqa kay Altos kakunqa riki kayna uqillaña. Kay uqipiqa astawan chay calentamiento global, mana chayllachu, sino parapas yana paraña wichimunqa, mallay mama. Wayrapas imayna wayrakunaña kakunqa, mana chayllachu, sachakunapas chakikunqa, halayanqapas. Chaynata nichkan científicos wawqillakuna, mana chayllachu, sino niwachkanchiktaq sachakunapas wakiq chay especies ninku rikaw, tukuy rikchaq sachakuna kachkan, chay wakiqkunas chinkachkan, uruchakunapas chinkachkan, urpichakunapas chinkachkan. Chaqay huk sacha chileno nisqan sacha kasqa, chaysi chulla sachallaña kachkan, manaña kanñachu mas sachakuna, sacha masinkuna chinkarun, chullachallaña qaqachapi, nada wayquchapi takyapachakuruspan kachkan nin. Entonces chaysi cientificokuna nichkan imaynatataq kay clonación nisqanta ruwarusunchik, kay sachata mirarachisunchik, porque único especie kay chakirunqa, otaq chay qaqa ripuykuspapas ñitispapas riki ma perderachinqa, ya no hay más especie. Incluso uruchakunapas riki, chay azul urucha chaytapas nichkarqu chinkarunmi nispamiki, pero chaytapas cientificokuna riki chay runtuchansi quedarusqa, chaymanta riki kay laboratoriopi mirarachinku, kaqlla selvaman kunan kañay kachaykunku, kachaykunku kaqlla kay yunkaman. Incluso peliculapas kachkan riki chay azul luruchamanta riki, huk azul luruchakuna kan, especial luruchakuna, chaymanta kan peliculapas en honor nisparqa ruwaykamurqaku peliculata riki, yunkapi luruchakunamanta, uruchakunamanta. Pero kunansi antes riki cientificokuna riki mirarachin, hinaspa kachkan yaqa yaqa pachakñachusmi chay luruchakuna mirachichkanku, y chay sachatapas miraykachinqakupas. Chayna uruchakuna riki sachakuna o especies nispa niwanchik, chaykuna riki chinkaypaq kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, sino kay naturaleza ecosistema nisqanpas chinkanayachkantaq riki, Ari kaykunata kasukunanchik, hinaspanchik ya ñuqanchikpas analizaspanchik riki qhawarinanchik, pero manam riki imataq chayqa hukuwan kawsayllaña kawsakusaq imaynapas nispataqmi kawsachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Ma kaykunata paykuna rurachun atispaqa nisparaq dejarqarinchik paykunaman, mana. Lliwpam kay rurayninchik wawqillaykuna pallaykuna, lliwpam kay pacha kay naturaleza nisqan waqaychayninchik. Manaraq masta kaykunamanta rimarichkaspa wawqillaykuna pallaykuna, manaraq rimarichkaspa kay chinkaqkunamanta rimachaykusunchik. Chinkaqkunapas kachkantaq wawqillaykuna panichallaykuna mallay mama. Kaq kaypi niwachkanchik, a ver, Chloe Gabriela Pérez Rofner. Pay chinkarusqa kay Huánuco Puerto Inca nisqanpi pachan kasqa riki chinkasqan punchaw. Vestidito blanco nin, floreadito, sandalias rosadas. Pay 13 de juliotaraq chinkanman kasqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, masta riki kaymanta yachaykullasunchik. A ver, a ver, a ver. Chaykullaychik mayman chay fotonkunata churarunipas chay chullalla foto rikuram. Ajá. Chaqaya kaypas kachkan, a ver, qatiqnin. Abner Aguirre Julca, paypa riki wawqillaykuna pallaykuna chinkarullansi huk watachayuq. A ver, kaynamanta, Chloe Gabriela 3 watachayuq, chay watanta qunqarqanchik. Kay Abner Aguirre Julca payñataqmi y huk watachayuqlla wawqillaykuna pallaykuna, polo celeste, pantalón negro, media celeste chayna pachasqa kasqa. Watachayuqlla paypas Limapi, Barranca, Puerto Supe, chaypis chinkarullan wawqillaykuna pallaykuna paypas 10 de julio nisqantaraq kunan 17piña kachkanchik. Mana rikurinchu, chaynapi minalla kaqlla maskachkanchik paykunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq, a ver, kaypi kachkantaq mana rikurichkanchu kunankama, pero kaypi riki yuyaymanarisunchik. Paymi José Chávez Hinojosa, paypas kay 14 de julio nisqanta chinkarunman kasqa. Maypitaq chinkarun? Kay Junín San Martín de Pangoa nisqanpi pay 11 watachayuq paypas polo manga larga azul, buzo azul, zapatillas, chay seguramente chay polo deportivo de colegio chaywan pacharikusqa karqa riki paypas chinkarun wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynallataq, chaynallataq, a ver kachkantaq hukpas llapantaq qhawaykullasunchu wawqillaykuna panichallaykuna. Mía Nicole Inostroza Velázquez, payqa 4 watachayuq, 4 watachayuq chinkarun, chinkasqan punchawsi kasqa riki kay Cafarena, fucsia, pantalón beige, zapatos marrón, chay riki qayna punchaw chinkarun wawqillaykuna panillaykuna kay Huancavelica Acobamba nisqanpi mamallay mama. Imaynay kachkan tayta mamankuna kay wawa maskaypi aw llakisqa kachkan waqasqachi kachkanku. Chaynallataq, a ver, hukpas kachkan. Ultimoñachusmi kay icha masraqchu kachkanpas. A ver. Chinkarunman kasqa Talía Santa Velázquez Mancilla wawqillaykuna pallaykuna. Payñataq 28 watayuq, 28 añitos. Paysi chinkasqan punchaw pachakunman kasqa chaleco fucsia, buzo color blanco, negro, cuadritos, zapatilla plomo. Qayna punchaw paypas chinkarun maypi Huancavelica Acobamba nisqanpi. Imaraq pasarunman, icha noviowanchu, enamoradowanchu, amantewanchu pasakunpas imaynay chay. Chayna kaptinqa allinmiki, pero chinkaspan riki pagapupipas imapipas tráfico, trata, no sé, o mala muerte imapas kachkanmanchik, entonces chaynapi riki yanapaykunanchik maskaykuypi riki wawqillaykuna pallaykuna. Maskaykaysinanchik riki quizá rikukullankichikpas riqsikullankichikpas hinaptinqa riki allin wawqillaykuna pallaykuna willaykunanchikpaq y chaynapi yanapasunchik kay wawqichanchikkunata panchanchikkunata ayllunkunata riki. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi mallay mama kay feria laboral a ver imakunata chay hamukuchkan. Fenómeno del niño, kayman kutirisunchik rikaqllaw, porque kay fenómenomantam rimachkarqanchik kay naturaleza nisqanmanta. Fenómeno del niño kayllapiñachusmi kay niñomanta rimarisunchik, porque kay kaqllay kutirisunchik yachasqanchik hina wawqillaykuna pallaykuna rimachkarqanchik kay medio ambientemanta rikaw. Kañakuy kachkan, qachachay kachkan, aw, porque fiesta kan llaqtanchikkuna fiestas patronales, imaynata chay fiesta tukun, total basurallaña wawqillaykuna pallaykuna, total basurallaña, qachallaña, bolsakuna, no sé, imakuna lliw wischuruspa kuchi wasinaña. Manaraq chay fiesta qallachkaptinqa imaynataq karqa llaqtanchik. Imaynataq karqa chay campo deportivonchik o losanchik kaspapas o losa o parque o iglesia punku, a veces iglesia punkukuna campo rikaw. Imaynataq karqa limpiocha rikaw, verdecharaq, aunque qhilluyasqaña kunanqa riki chaki mana para kaptin chakisqakunaña kachkan. Pero fiesta tukurun hinaptinqa hachallaña wawqillaykuna hachallaña. Entonces chaykuna riki mana allinchu wawqillaykuna pallaykuna kay pachapaq mana yachanchikchu waqaychayta. Pero puntakunataqa unayñamiki runaq kawsan puntakunataqa chayna lliw contaminaq sí pues, pero diferencia puntawanqa puntataqa manam kay plástico karqachu, manam kay petróleo karqachu. Desde kay plástico, petróleo rikuriramusqanmantam chay mas hachachay rikuriramun. Hinaspapas kay petroleowan chaqay carronchikkunapas, motorkunapas imakunas funcionachkan. Hinaspan chaqay kay wayranchiktapas yanallatan dejaron. Mas kay kañakuywanqa chaypas yapachaykunraq kay yana wayrachata, chaywan astawan contaminado riki wawqillaykuna pallaykuna chaykunam chay afectachkan. Sí, cierto, puntakunamanta runa hachachaq kanchik, pero chay hachachasqanchikqa es puro natural. ¿Ah? por ejemplo, kawsaykunapa llaqinkuna o tullunkuna o mikuy puchukuna. Chayqa riki más bien kay allpataqa riki wanuchan, abonan uywachanchikkunapa ispayninkuna o samayninkuna, chayqa más bien kay pachata riki beneficiaq riki wawqillaykuna pallaykuna, pero kunanqa chay plástico nisqan, chay tecnopor nisqan, chay wakiq productokuna riki wawqillaykuna pallaykuna o químico nisqankuna, chaqay pinturakunawan chay politiconchikkunapas ya pirqakunata yanqa pintaparun, hinaspa chaywan manachu qachachachkanku, anchaykuna ya wawqillaykuna pallaykuna contaminachkan llumpa llumpayta kay planeta Tierra nisqanta. Anchatam qayna watakuna, qaynin pasaq watakunapi rimarqanchik chay huknin programanchikpi kay pacha cuidaymanta, pero de mi parecer no hay ningún cambio wawqillaykuna, manam ima cambiopas kanchu ñuqamanta qallaykuspa lliwchapas hinallam contaminachkanchik, hinallam qachachachkanchik, manam chay bolsakuchakunata, aysakuchakunata tukuruspapas manam bueno, wischunaman ya wischuykamusaq ninchikchu, no, simplemente kachaykunchik pampaman, tukurunchik qarallanña, bolsallanña, pampaman wischuykunchik. Y chayta qhawaspa hasta warmanchikkunapas wawqillaykuna pallaykuna, warmachanchik, uña warmachanchikkunapas igual. Llikchiparun bolsakunata, papelkuna pampaman wischuykarinku, chaymi chay malas prácticas nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqanchikkuna waqaychaspa warmatapas yachachisun ama wischuychu, chaytaqa apasunchik mayman wischunaman wischumusunchik. Hinaptinqa riki chay huk qawqallachik wischunalla riki kanqa contaminasqa, pero chayqa especial riki wischunalla, no hay ningún problema. Chaytam ninku riki tratamiento de residuos sólidos riki aw. Pero manaña lliwñachu qachachasqa kanqa, sino chaypi especial waqaychasqaña kanqa. Pero manaya chaynachu, ñuqanchikkuna qachachaykunchik, imatapas wischuykarinchik tukuy pampaman. Y chayta warmakunapas rikunku, paykunapas igual. Ama qachachaychu niptiykipas, y qamqa qachachachkankitaq, waqay wak runapas pipas maypis qachachachkan. Ari kachkanñam llaqtakuna kay pachanchikta cuidachkanku, chaqay wak Europa lawpi, kay trenes eléctricos, carros eléctricos o carros solares, chaykunallan rikurikaramun y chaynapi chay contaminación, cero contaminación nisqanman riki bajachkanku. Pero si bien es cierto paykuna chayta ruwachkanku, pero kay industria, famoso industria, fabricachkanku imatapas chay qachachachkankutaq rikaw. Kay industria rikurirqamusqanmanta mas qachachay wawqillaykuna pallaykuna. Y kay fenómeno niñoqa hukpas kay fenómeno niño hamuchkantaq wawqillaykuna pallaykuna hawanchikman. Y kay afectawasun nispas nichkanku kay gremio de empresas, de pequeñas empresas, Cámara Comercio de Lima, paykuna nichkan kay 30% nisqan se afectasqa kanqa wawqillaykuna pallaykuna kay fenómeno niñowan, o sea, llapa imapas wicharikunqa pacha kaspa, mikuy kaspa, ima producto kaspapas wawqillaykuna un 30% de producción kanqa. Por ejemplo, challwakuna menosyamuchkan, hinaptinqa ya challwakunapas congelado utaq chay lamar qucha ukupi kaq challwakuna chaytaña riki mikusunchik huk preciochawanña wawqillaykuna pallaykuna huk preciowanña. Chaqay nichkanchik qallariyninmanta pacha y hayninpakunapas rimachkanchik challwakunapas manas kay lamar quchanchikpi kanñachu. Challwaqkunapas iskay kimsa cajata hurqumuqku kunanqa bolsachallapiñas iskay kimsa caja haykataq cada uno riki 50, 100 kilos rikaw o mana 50 kanmanchu 30, 40, 50 kilos chaynachi kanman ya. Ya entonces tawa, pichqa, chunka bandejatas apamuqku rikaw chay bandeja no sé hayka kilotay pisakullanpas pero achkatam contiene. Kunanñataqsi ni huk bandejatapas huntachinkuchu kiluchallanpiña apamuchkanku nayachata yuparinallataña chaysi precio kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay challwapas menosyamuchkan, aunque huk challwakuna rikurimuchkan niwachkanchik, chaywan consuelawachkanchik, pero diferente wawqillay, diferente. Así chaynata niwachkanchik, llapa productos subikuykunqa, kay tanto kay fábrica producto pachakuna, kay imapas kay fabricanakuna, pero mana chayllachu, sino kawsaypas, kawsaypas wicharinqataq nichkanku. Kay norte lawpi limón, limonpas huk wata manachum chay nay kaptin limonta riki lliw tiyuruptin mana kaptin Subikaramurqa cevicherokunapas caldo pollokuna hukkunapas limontapas uchuychillataña riki yaqa silluyki sayallataña kuchuchaykuspa qusuq kanki limonchatapas mañakuykuptikiqa. Chaymantaqa riki limón rikurakamu rikuriamutinqa riki la mitad limonta o limón enterotam cortapaykuspa quykamusunki. Entonces chay limón afectasqa y todos los productos kay chakra ruruchi wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq kay guerra Rusia, Ucrania, Rusia chayñataq riki Estados Unidos, Israel, Irán chaywan energéticos nisqan subisqa y kuna kanqachu kunan wata tarpunanchikpaq abono imaynay wawqillaykuna pallaykuna. Imaynaya porque chaypis nichkanku manam ancha abono kanqachu porque kay guerrapim riki mana ancha chay fabricayta atichkankuchu. Chay fabricakunatapas kay Medio Oriente nisqanpiqa lliwsi riki bombardeaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Como bombardeaykunku hinaptin manaña fabricaytapas atimuchkankuñachu nichkanku. Así que kaqtapas taqichakusunchik. Ima chaypaqmi kay willakuy wawqillaykuna pallaykuna ya chayllamantaña rimamun chayllamantaña manchachikamuchkan nispa nichkankichik. Manam chay manchachimuywanchu kayta nichkaykichik. Kaykunawanmi ñuqanchik prevenikunanchik wawqillaykuna pallaykuna. Imataq chay prevenikuy taqichakuykunayki qullqichay kaqtapas churachaykunayki qunqaypis kanqa sachakuy natin ya. Huk iskay centavota churachakuykusunchik chay riki sachakuy kaptinqa chaywan pero mana imapas sachakuy kaptin está bien chay churakusqaykiqa churakusqayki. Riki wawqillaykuna pallaykuna riki normal, ¿no? Normal. Entonces, pero más vale prevenir que lamentar nin riki wawqillaykuna pallaykuna huk rimay, un proverbio. Entonces, chayna kaptinqa no hay ningún problema wawqillaykuna pallaykuna. Así que incluso rimaypas kan ñuqanchik law pero pan para mayo ninkuchu, tantatam guardananchik mayupaq, mayo killapaq ninkuchu. Tantata mana guardananchik muchuy tiempopaq ninkuchu, chayta ruwananchik wawqillaykuna pallaykuna, chaypaqmi kay willakuykuna, manam yanqapas yanqa manchachimunaykupaqchu, yanqapas yanqa qamkunata kayna chayllamantaña rimakun nispa aburrikustin uyarinaykichikpaqchu, mana wawqillaykuna panichallaykuna. Ah, bien, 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 mamallay, mama qamuchkan kay huk willakuy largo niqcha, a ver. A ver, kaytaqa tukuchaykusunchik. Chaynallataq niwachkanchik qaqaya. Tailandia, a ver, chaypi imatataq ruranku kay noticia internacional pertenecen, pero kay productokunamantam rimachkanchik. Por ejemplo, Tailandiapis manaña plasticota utilizankuñachu. Wawpiqa imatañam utilizanku plátano llaqitas utilizanku achiranta, achirenamik machullay machu plátano llaqi. Chay achirantas utilizanku wawqillaykuna pallaykuna wayqata hina chaypi maytuykunku kaqaya. Manaña kaypi kanñachu chay bolsas plásticas contaminantes. Kay plátano llaqiqa riki ismukuspan allpaman kutiykun, más bien wanianqaraq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaqaya llaqtakuna kay norte de Europa chaypiñataq kay vehículos eléctricos nisqanta utilizachkanku, cero contaminación. Chaynallataq chay paneles solar nisqankunata utilizachkanku, chaynapi mana kay petroleowan chay energía eléctricata ruwanankupaq, mana contaminanankupaq. Mientras Tailandia huk lawkunapiñataq chaqaya maytuchkanku plátano llaqikunawan. Kay paquete paquete kaypi qawachkanchik kay frutakuna, zanahoriapas, camotepas, papapas, kaqay hasta kaypi no sé, ima frutakunach kakuchka achkalla achka frutakuna tukuy rikchaq. Todo plátano llaqichapi maytusqa wawqillaykuna pallaykuna. Son flexibles, biodegradables nichkanmi ka. Mejor que envases de plástico y mikuypas chaypiqa frescuchallaraqtaq, igual plásticopi hina. Incluso sumaqta waqaychanki hinaptinqa chakicharuspan chaypiqa kay churarayachakunqa imaynam chay plástico bolsacha hina riki wawqillaykuna pallaykuna. Mientras kay plástico kay nama petroleomanta rurasqa chayñataq contaminan hachachan riki wawqillaykuna pallaykuna mayunchikkunata, lamar quchakunata, taksa qucha, hatun qucha, chay ecosistema, fauna chaykunata hachachan. Mientras kay papelqa riki, kay papel, kay plátano llaqiya chayta nichkanchik papel, papel hinami hawakuchkan. Chayñataq riki natural wawqillaykuna pallaykuna. Bien, mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chayñataq riki qayninpi rimarqanchik, qayna punchaw rimarqanchik chay turistakunamanta kay Huascaranpi chinkarun ari suqtachik chinkarurqa, kimsata tarirusqaku, kimsa riki wawqillaykuna pallaykuna hinallaraq chinkasqa kachkan. Chay kimsa tarisqakunamantaqa huknin kirisqa, huknin wañusqa ninmiki, aw hukninñataq allinlla kachkan nispami chay kimsamantaqa willakamun, kay kimsañataq chinkasqa kachkan hinallas paykunata maskachkanku. Más o menos 6300 metros sobre el nivel del mar, mamallay mama mayna alto alto chayqa chirinan kakun, chaynapi riki kay alnakuna montañistakuna chinkarullanman kasqa, a más de 6000 metros sobre el nivel del mar. Chaysi dronkunawan helicópterowan maskachkanku, pero manas chay alturakama haypanchu helicópteropis, kay waqtankunallatas muyupayanku chay dronkunapas wawqillaykuna pallaykuna 5000 metros chaynakunallamansi chayachinku, porque wayrapas manaña kanñachu. Kay Nevado Huascarán riki kasqa altolla alto urqupa kanan riki wawqillaykuna pallaykuna, chayman riki lluqarqaku kaqay kachkan kay urqu sutilla, sutilla kaqay urqu, kay raqchi raqchi chayta qaqata riki qispirqaku wiraquchakuna ya, chayna costumbreyuq kanku paykuna riki chay alpinista o montañista. Y chaynapi riki kay sachakuy tarikurun qatipachkankus nin rikaw. Chay tayta Eric Albino paymi guía de alta montaña nin riki kay rescatepi participachkanchikmi. Chaynataq familia de Alejandro Ugarte Jordan paypas riki nichkantaq. Ari aylluyku kachkan chinkasqa chay Saúl Mendoza y Antidoro Salas paykuna maskaykuchkanchikmi. Helicópteropas kay 6000 metros sobre el nivel chaynintaqa muyukachachkanma mana chay urqu puntachankama chayanchu. Pero maylawpiya chinkarunpas maylawpiya wawqillaykuna pallaykuna solomi qatipachkanku más o menos kay kaypichus kay kaypichus karqa nispas qatipachkanku yupinta riki ari kay anapi riki chay lastapi yupiqa quedan riki puriptinku purisqanku. Chayqa riki algodón hinamiki ñitikuykuspaqa ñitikuykurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Algodón hinamiki suavichalla riki alto y alto. Entonces chay yupintas riki qatipachkanku kay kaymanchu waklawmanchu nispa marcaspa marcaspa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Martes punchawtaraq chinkarusqaku, kunan kachkanchik viernespiña. Martes punchawta, a ver, hayka punchawñata, martes, miércoles. Sichu mikuyninku kan hinaptinqa aguantachkankuchá. Sichu mikuyninku tukurun hinaptinqa wawqillaykuna pallaykuna yarqaymanta wañu imarunkuñapas, aunque iskay punchawta yarqaymantaqa aguantanku ninkumiki. Pero yakuqa, yakuqa riki chay urqupiqa tikasqa riki, chay lasta kachkan chayta chulluykachispa intiwan chulluykachinki hinaptinqa chaytaqa yakumantaqa bueno aguantawaq riki chay aunque sea lastata suquspapas, pero chiri alaqa alay alay riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chay último, último kay martesta riki comunicanakusqaku más o menos 10:20 de la mañana chay horata, hinaspas chay hora riki auxilio, auxilio, accidenten pasakurun nispa riki qayakamunmanku kasqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chay pasakusqa entre los 6300 y 6700 metros sobre el nivel. Ay, mamallay, mama hayka alturayuq chay Huascarán urqu riki kaypi masta yapakuchkan. 6000 nispam nipakunaqa rimachkarqanchik, pero kunanqa yapakaramun. Maskachkankuñas kunanqa a los 6300 hasta 6700 metros sobre el nivel del mar, chay garganta del Nevado Huascarán nisqan kay kunka kay kunkarayachkan. Chay kay kunkarayaqpis más o menos chinkarunmanku kasqa qatipasqankuman hina nispataq nichkanku. Aunque yanapakuchkan helicóptero de la Fuerza Aérea del Perú, chaynataq riki Policía Nacional Perú chay iskaynin, pero manas chay alto urqukamaqa ya chayayta atinchu kay helicópteropas. Hasta 4000 metros sobre el nivel del mar chaykamallas chayan, entonces chaymantaqa 2000 metros horaqa 6000 kamaqa wawqillaykuna pallaykuna. Ya karusuraq wawqillaykuna altosuraq mamallay mama mayna altoñataq chay urqu kakun aw chay hinallaraq lastapas wakpi tiyachkan. Dronkunawan qhawapayachkankusa kay lawninta wak lawnintasa maskallachkanku chay dron riki altoman pawan altomanta riki fotokunata videokunata mandamuchkan, pero mana ya tarichkankuchu kunankama nichkan riki wawqillaykuna panchalla, incluso chayaramun wak Mexicomanta Topos de México chayna sutiyuq especial rescatistas especializados en alta montaña nichkanku. Ojalá paykuna yanaparullanman wawqillaykuna pallaykuna tarikuypi. Ma rimari kay programallanchikpi chayñataq hasta uquypas manam allinchu kasqa wawqillaykuna pallaykuna, así cuidakusunchik nisyu uquywan. Normal uquchakunchik hinaspanchik riki kay ukunchikmanta chay mana allinta riki aqtumunchik utaq riki wischumunchik, mana riki piensaswanchu riki uquspalla wañukuytaqa ni uquspalla costillanchikkuna pakiruytapas. Pero imas pasakurun kay China lawpi wawqillaykuna pallaykuna, Chinapis riki huk warmi uqusqa nisyu nisyuta manaña riki samaykuyta uqusqa riki nisyu nisyuta riki, mana tumpallatachu, ñuqanchik uqupachakunchik tumpallata, chay tumpallaqa riki no hay ningún problema. Pero nisyu nisyutas uqusqa chay ataque de tos ninkuchu, chaysi riki hapirusqa imaynanpi, porque pay mana chay pulmonninwan unqusqanraykuchu, mana gripewan, uquwan, chay tosferina ninchu, chay neumonía, mana chaywanchu, mana, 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 sino uchutas mikurullasqa, Uchutas mikurullasqa riki, wakpiqa uchuta ancha anchata hayaqta mikunku, como cualquier persona riki mikurun uchuta, pero mana sapallantachu, sino mikusqa riki seguramente ima mikuypichiki, picantepi, huk kaqnin picante mikuypichiki hayaq hayaqta mikururqa. Hinaspansi riki chay uqusqa chay hayaq hayaqta mikuruspan, hinaspanñataqsi chay uqusqanpi costillanta lliw pakirukun wawqillaykuna, tawatapuni. Nisyuta riki nispa riki uquramun, hinaptin riki costillan riki chay pulmonchan hundikuykuptin costillanpas pakikuykusqa ukuman wawqillaykuna panillaykuna, mallay mama. Chay niwachkanchik kay uquypas mana valinchu, Claro, si bien es cierto kay noticia internacional, pero kayqa riki saludninchikpaq chaymi kunan riki chiqap chaykullachkanchik. Chaysi pasakurasqa riki kay China lawpi, kayta riki publicaykaramusqaku kay noticiero South China Morning Post nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay uchu mikurusqallanwan chay pasarukun, aw? Uchu mikurusqallanwan riki uquyta qallaykusqa, uquchkas uquchkaspa chaqa tawa costillanta pakirusqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay nin riki, como pay alto warmis riki, 1,71 centímetros de alto, mamallay más alto ñuqanchikmantaqa. Ñuqa chay warmipaqa riki kunka imallanpich kani. Hinaspa llasan llasayninñataq 57 kilos, flacachalla, flacachalla kasqapas. Entonces chaysi riki seguramente tullun riki debilchalla karqa riki, flacachalla riki mana ancha mikuqchu imaynay chaykakurqapas. Pero kay medicokuna riki nin mana ancha chay masa muscular nisqachu, hinaptinmi chay costillankuna riki chay uquptin hundikuykurqa. Chaymi necesario riki masa muscular nisqan kanan nispa. Entonces alta alta warmi flacachalla charkichalla riki karqa, hinaptin riki costillachankunapas hawakurqañachiki. Chay uquykuptin chay costillanpas hundikuykusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay programallanchik chaynaq cuidakusun chay uquykunamanta, cuidakunanchik wawqillaykuna pallaykuna yanqañataq uquchkaspanchik pakikuswanpas costillachanchikta ñuqanchikkunapas chay mikunanchik riki allinta cuerposapacha kananchikpaq, kay ankunchikkunapas allin fuerte kananpaq, hinaptinqa maynata uquptikipas mana riki pakikunqachu. Ña hamuchkanña riki 28 de julio kay mama Keiko riki ña organizachkanña desfile kanqa, tanquekunam purinqa, ña chay celebracionta riki wawqillaykuna pallaykuna qallaykachinña kay mama Keiko. Ganarusqan punchawllamanta riki runankuna ña organizachkankuña. Hinaptinsi bomberokunata invitasqa aschallam 81 efectivos chaynachallam participankichik nispa rikaw, paykunañataqsi llapachallanku riki desfilayta munasqaku kay bomberonchikkuna. Pero niykurun menos de 100 efectivos, solamente 81, huk batallonllallam participankichik nispa niykuptinsi piñarukunku kay bomberonchikkuna, hinaspas Chaynapiqa ama paqway participasunñachu imaynatataq qam desfilanki, qamqa manam, qamqa ri, qamqa manam nispa imaynataq chay akllanakusunchik. Limapi hayka bomberoya kakunkupas porque achka unidades bomberos riki wawqillaykuna panillaykuna Limapiqa, ah. Y mana riki kay pachakllaqa kanmanchu, más kakun riki chaqa chay nina rawraykuna kan achka distritokunapi hukninman hukninman chay ratolla pawarichkanku riki achka unidades bomberos nisqan. Tenqa achka kanku paykuna. Como niykurun solamente 81 bomberosllam desfilanaykichikqa chayllata akllanakuychik nispa natinsi chay piñarukuspanku nichkanku manan chaynaqa participasaqkuchu kay desfile cívico militar kay 29 de julio nisqanta riki kay mama Keikota chaskinankupaq. Chaynas kachkan kay asunto los bomberos chay redes socialespi seguramente kay willakuyta tarinkichik riki tukuy rikchaq rimariyta riki fotochakunatapas videokunatapas. Ah, pero ña niykurun ña, ña anunciaykamun Cuerpo General de Bomberos Voluntarios no participa en desfile cívico militar. Ah, ahí está, wawqillaykuna pallaykuna, ah, porque paykunas ninku ñuqaykuq kaniku 300 bomberom llapachaykuqa Limallapirqa y más provinciakunapiqa, bueno, provinciakunamantaqa sasariña riki manaña rinqakuñachu, pero Limallapiraqsi kanku paykuna 300. Chay 300mantaqa imaynatam akllasaqku qam riy, qamqa mana, qamqa riya, qamqa imaynataq chay kanqa, wakinqa riqchiki piñakurun, wakinqa mana, pues ya mejor en todo caso ya no participamos niykurunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, seguramente kay punchawkunapi wakiqkunapas chaynata seguramente ni imachkanqakupas, ah. Chaynataq kay Pedro Castillo nisqanmanta riki yachasqanchik hina desde ONU ña niykaramunña riki desde ONUmanta pone yanqamantam payta riki uchku wasipi tiyachikuchkankichik, paytaqa riki qurqurunkichik palaciomantaqa mana leynikichikta cumplichkaspam kachaykachiychik nispa niykaramuptinmi proceso kachkarqaña. Pero imataq kay politiconchik wawqillaykuna pallaykuna, incluso medio de comunicación de Lima como Willax, Canal 4, etcétera, etcétera, wakiqkunapi rika kaymanta rimaspanku pesteta riki rimakuchkanku wawqillaykuna, maynataraq chiqnillawanchik, maynataraq Castillota chiqninku wawqillaykuna pallaykuna chay runakuna. Total injusticia kay Perú suyunchikpi. Chaysi Balcazartapas amenazaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Amam Balcazar kachaykunkichu Pedro Castillota. Kachaylla kachaykuy uchku wasipim qamtapas payta hina tiyachisaykiku nispas amenazaykunku anchaynapis ya ves ñuqa nichkarana amenaza imachkankuch kay Balcazarta chaycha mana atichkanchu kachariyta porque kachaykunanpaqñam ña kachkarqaña tramitikuna riki. Ñuqa nichkara imaynanpi mana kachaykachinchu incluso nirqani riki ya ripuchakunallanpaqña riki kachaykachichu hina ripuchakuchun ima pasarunqa paytaqa ñamiki cargunta tukuchkanña nispa nirqani, pero mana wawqillaykuna chaynachu kasqa riki aw. Kay Castillota nichkan kaqaya podría asumir a responsabilidades o afrontar responsabilidades ima responsabilidad constitucionaltataq asuminqa wawqillaykuna pallaykuna. Total kay Castillota castigachkanku Keikota ganarusqanmanta wawqillaykuna chaychi kunanqa riki preparakurunku maqtachata llapa ONPP Jurado Nacional Eleccionespi kaq chayta embajada uf llapachanku organizakuruspanku llapa votonchikta riki tikrarunku wawqillaykuna pallaykuna un cambiazo de votos, cambiazo de actas kunanqa ganaruspachaqa riki munasqankuta rurakuykunqaku riki aw. Ay, Castillo kachaykunantañataq amenazachkanku ama indultaychu, ama indultaychu porque si no te vas a la cárcel nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna kay munaysapakuna. Mas rimari wawqichallay panichallay mas rimari. Chaynata riki hayninpa rimachkarqanchik justamente imamanta kay línea metro llamami imataq chay ruwarunchik línea metro 2 Limapim riki kay sistema de transporte nisqan modernizakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinmi altunta manaña rurayta atinkuñachu riki único chay tren línea metro 1 nisqanta chay trenta riki ruwarunku altunta desde desde Uray lawmanta riki Villa El Salvador chaymanta hasta San Juan Lurigancho. Pero nichkan chay proyectota aunque ña funcionachkanña desde Villa El Salvador hasta San Juan Lurigancho. Chayta nichkanku yapasunraqmi, mas uraykama hasta Lurinkamam chay línea metro 1 hamunqa, chaykama yapasunchik. Hanaymanpas yapasunchik hasta mas hanay kuchuniqkama chay San Juan Luriganchuta nispas nichkanku chay trentapas. Porque alli allintas chay tren llamkachkan runata apapakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Alli allin sumaq trabajota riki rurachkan, qaynin rimarqanchikña, pero kunan yapaykusunchik riki masta wawqillaykuna pallaykuna. Pero huk lineakunata ruwayta munarqaku chayna riki 30 hinaptinsi riki mana atirunkuñachu alton ruraytaqa. Hinaspa pinsarunku mejor allpa ukuntaña ruwarusunchik, chaynapi riki wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno unaysuña 10 wataña pasaron rikaw o masña. Rantiramusqa riki chay tuneladoras nisqanta, ari kunanqa kanmi chay máquinas tuneladoras especial machulla y machu 10 metros a redonda nisqan áreata riki, más de 10 metros áreata riki chay tuqun wawqillaykuna suficiente chay tuquruptinqa riki chawpimanta ñanta kichaykun hinaptinqa iskay carro kaylan waklan pasanakunanpaq suficiente espacio wawqillaykuna pallaykuna. Ukunpas puchunraqtaq canal riki chayninta yaku purikunanpaq, altunpas puchunraqtaq achkikunata imakunata churanaykipaqpas, porque ruyruta riki cilindrota hina ruran, pero 10 metros a la redonda. Entonces, chayta riki rantiramusqaku, chaymiki desde kay Atemanta qallaykurqa, chay Atemanta kunan Santa Anitakamaqa ña qhispisqaña kachkan, incluso ña funcionachkanña wawqilláy, chaymi kaypi qhawachkanchik kaqaya. Kay elevadores, escaleras, escalera kay law wak law chawpintañataq elevadores, tres elevadores, escaleras eléctricas ninchikmi kaytaqa. Escaleras eléctricas, escalera es que kaypi hayka escalera kachkan, a ver, suqta, suqta escalera eléctrica kaykamami huk, iskay, kimsa, tawa, pichqa, suqta. Y kay law chayñataqmi kachkan riki escalera normal kaq kaypis, escalera normal kayqa mana eléctricañachu. A ver, huktawan huk fotochatawan churaykusunchik. A ver, kaynakunas kachkan kayta ukuman yaykunki riki kay altomanta ukuman, ukumanta ukuman, yaqa 20 metro karu ukunta riki wawqillaykuna pallaykuna aspichkan. Iskay chay tuneladora nisqantam kay gobierno riki rantiykamusqa, hinaspa presupuestota quchkan riki Limapi chay transporte mejorananpaq, porque Limaqa kichki kichkaymiki wawqillaykuna pallaykuna hora punta manaña pasay atiy carretera central yaqa las 3 mantaqa kichkikuykunmi, manañam atinkiñachu pasayta carropas qatinakun yaqa runaraqmi purispa ganan wawqillaykuna, total congestionmi hasta las 7 de la noche, chay horatachusmi tumpata susigaykun rikaw, y chayna diversas zonas riki wawqillaykuna pallaykuna único transporte kasqanrayku, wakinqa hina kikinkupa carronkuwan transportenkuwan purikunku, wakinñataq hina kay transporte público, sea taxi o combis o micros, hinaptin pinsarunku mejor ya 30 años ruwarusunchik nispa, claro, chay tren qallarirqa riki kay tayta Alan García primer gobiernomwanqa, primer gobiernowan de Alan Garcíawan qallarirqa chay tren eléctrico, hinaptinmi ruwachkas ruwachkaspa riki incluso tayta Alan Garcíata riki justiyarqaku, qullqitam gastakurunki kayna wakna nispa, chaymi kaqlla riki unay sayarusqanmanta kaqlla seguirqa, hayka watañataq chay línea metro 1 pasaron, ya kunanmanqa más modernoña rikachkan chay tren eléctrico y kunanñataq allpa ukunta tuquchkanku, chay nichkarqanchik iskay chay tuneladoras nisqantam rantirun riki kay gobierno wawqillaykuna, ahí está línea metro 2. Hinaspam kay línea metro 2 tariki desde Atemanta, desde municipalidad de Ate, chaymanta hasta Callao, hasta Puerto Callao richkan wawqillaykuna pallaykuna. Y ña funcionachkanña hasta Santa Anita, Santa Anita principalmente chay puente Santa Anita ninkuchu, chaykama ña funcionachkanña, ña kutitikrachkanña wawqillaykuna pallaykuna, chaypa sutin línea metro 2. Línea metro 1 mantaq ñam rimarunchikña riki desde Villa El Salvador, Alan García qallarirqa hasta San Juan Lurigancho. Kay allpa ukun riqñataqmi línea metro 2. línea metro 2 taña qallakuykunku, hinaspas nichkan riki sapa punchawsi chay línea metro 2 apanja 60,000 pasajeros wawqillaykuna palaykuna. 60,000 pasajeros, aunque ña funcionachkanña riki wawqillaykuna palaykuna pawa pawata, porque chay prueba ninkumi chay prueba nisqanta desde Ate hasta Santa Anita como seis ima ninkun chay estaciones, ¿no? Seis estaciones llaraq funcionachkan, pero chay chayanqa hasta Callao, hasta Puerto Kama, chay último paradero Callao paqaykunki, iskay cuadrata riykunki, hinaptinqa ya puertoña kachkanki, mana puertoman chayankichu, porque chaypiqa ya chay nakunami kachkan rikaw chay ima ninkun chay buquekuna chayamunan, hinaptin chayman faciltaq mana yaykunkichu, pero ya chaykama chayanki. Incluso está pues Universidad Nacional Mayor de San Marcos chay ukunta, chay ukuntaraq ninpa rimarqanchikña. Aunque chay tuneladorllamanta rimarqanchik rikaw, pero ya está, línea metro 2 con 60,000 pasajeros. Haykanam kachkan más de 20, casi 30 kayna nas vagones kakuchkanña listochallaña wawqillaykuna palaykuna llamkananpaq, wakiqkuna si bien es cierto ña llamkachkanña, pero wakiqkuna faltanraq rikaw. Siguen avanzando nichkan wawqilla. Kay partichata qhawaykusunchik, kay a ver kaypi huk video kachkan. Y kayna kay Ayacuchopis necesita modernización wawqillaykuna pallaykuna, modernización Ayacucho, Ayacuchonchikpis igual kichkiyakurunmi wawqillaykuna pallaykuna mana pasay ati Jirón Libertad, este Puente Nuevo riki, aw. A ver kay videota qhawariykusunchik, a ver, suyachaykuchik imataq pasakuchkan, sintiachaykusunchik ya qhawanaykichikpaq. Ahí está. Ahora sí. Para conocer la mayor proeza subterránea de la capital, tenemos que descender 25 metros de profundidad. Debajo de la capa asfáltica, debajo de la napa freática. Lo que observan es un muro pantalla. Detrás del muro se encuentra descansando la tuneladora Delia, luego de haber recorrido 14.3 kilómetros debajo del suelo de Lima. Lo que veremos en instantes es que van a despertar a Delia y va a recorrer ese pequeño tramo que le falta, son solo 40 centímetros. Lo va a hacer en cuestión de 10 minutos y así van a llegar a un hito. Se van a completar los 27 kilómetros del primer tren subterráneo del Perú. Después de 5 años devorando la grava limeña y chalaca, la tuneladora Delia por fin vio la luz al final del túnel. Waknatam tuqun chay tuneladora wawqillaykuna pallaykuna machulla machuta. Más de 10 metros de área. Dieron por concluida la perforación total del viaducto de casi 11 metros de diámetro que ya conecta a Ate con el Callao, de extremo a extremo. Una hazaña de la ingeniería que tuvo como testigo presencial a la mujer que dio su nombre a la monstruosa máquina tuneladora, Delia Tasayco, la primera ingeniera de minas graduada en el Perú. Usted sabe, ya con la edad que uno tiene, uno va diciendo, ay, llegaré a mañana, y llegué, pues, gracias a Dios, ¿no? Han sido 5 años nada más, porque yo pensé que iban a ser 15, 20, uy, dije, esto no lo veo, pero lo llegué a ver. Entonces, así se ve que los gobiernos pasan, pero las obras deben de seguir adelante. Más de 7.000 empleados de 10 nacionalidades trabajan en la culminación de las 27 estaciones y 38 pozos de ventilación de la línea 2 del metro. Una solución vial que movilizará a 1.200.000 peruanos al día y que ha llegado a su fase final. Orgullosos acá ayudando a sacar estas obras adelante con mi país. ¿Cuánto tiempo trabajando aquí en el Perú? 4 años, 4 años. Debajo de 25 metros bajo. TVM, TVM, sí, de la tuneladora. Trabajo la línea 2, metro línea 2. Todo bien. Ahora esto, ahora hoy última estación, terminal, línea 2, todo Perfecto, ya está. ¡Peluche, ahí! Oh! Ahora, observe a estos operadores que celebran justo detrás de la cabeza de corte. Se encuentran al interior de Delia. Para ser más gráficos, están ubicados justo aquí, en la cámara de excavación de la tuneladora, en los primeros metros de un organismo mecánico, eléctrico e hidráulico de 120 metros de longitud, que durante 5 años removió el subsuelo, extrajo los escombros y, en simultáneo, revistió el túnel con dovelas, como la ingeniería moderna llama a estos bloques que evitan el colapso de la megaestructura. La tuneladora es como una industria que camina y lo que hace es colocar dovelas en su avance, es decir, ir construyendo el túnel. Las dovelas son, como ven, ¿no?, unas piezas prefabricadas de concreto armado. Lo que pasa que se le llama dovela porque es el nombre que ese prefabricado ostenta cuando eso forma parte de un anillo y cada anillo permite que la tuneladora avance. En nuestro caso, un anillo tiene de longitud, la longitud se mide en ese sentido, 1,70 m. Es decir, cada pase, cada avance de la tuneladora es de 1,70 m. Solo para completar este tramo del túnel, la tuneladora Delia ha colocado 8.412 anillos estructurales que equivalen a más de 58.000 dovelas. Estas colocadas, eso sí, con una precisión milimétrica que usted va a observar en exclusiva en las imágenes de Cuarto Poder. Resulta admirable observar de cerca, desde las entrañas de este gigantesco monstruo de hierro, circuitos y pistones, cómo se perforó metro a metro el túnel de 27 kilómetros que ahora interconecta debajo de nuestros pies a una decena de distritos. Esa de ahí es la astronave, que se encarga de posicionar las dovelas en la mesa. Conforme van avanzando hay que tener cuidado porque no puede aplastar. El interior de la tuneladora es sofocante. Parece un mecanismo vivo que vibra o se estremece mientras 60 operadores maniobran sus engranajes bajo la supervisión de un director de orquesta que observa todo desde la cabina de comando, desde el cerebro de Delia. Lo que vemos es que la garganta de Delia, porque estamos justo detrás de la cabeza, acaba de succionar la dovela. Mira cómo está subiendo. Ese bloquecito que vemos ahí pesa casi 7 toneladas. Y ahora con una precisión milimétrica la van a encajar, cual pieza de rompecabezas, aquí en el techo de esta parte del túnel. Mira, nunca la vamos a tener tan cerca, porque cuando pasemos por el tren, ni siquiera lo vamos a ver, hacia una velocidad tremenda. Mira acá, justo acá al frente la tenemos. Suelta la piedra de vacío, le sueltas, porque los gatos ya cogieron la piedra. Ahorita lo que va a hacer es va a coger otra piedra, va a seguir montando la secuencia. Esta radiografía en 3D nos permite ser aún más didácticos. Observe, este es un anillo estructural, pesa 40 toneladas y Delia ya colocó 8.412 debajo de nuestras casas y avenidas. A su vez, estos anillos están compuestos por 7 dovelas que se encajan y anclan para revestir el túnel y contener, además de la presión del subsuelo, la altísima peligrosidad sísmica de nuestra capital. Nosotros hemos calculado, ya lo he comentado alguna vez, para un periodo de retorno de 1000 años y en lo que se llama el diagrama tensión-deformación en la rama eminentemente elástica. Y luego hemos hecho un cálculo frente a colapso para periodo de retorno 2500. Eso, dicho así tan técnicamente, equivale más o menos a un sismo de grado 9 en la escala de Richter. Es resistente. Claro, es, bueno, es lo que le toca a Lima. Sobre la estación Insurgentes se alza esta grúa. En las próximas semanas, Delia será desmontada y sus piezas retiradas por este pozo que parece un tragaluz, pero que será recubierto de asfalto, pues es parte de la pista de la avenida popularmente conocida como Colonial. Esa lucecita allá al fondo, ¿qué estación es? Bueno, ahora después de Insurgentes viene la, que es la número 4, viene la 3, que es Juan Pablo II. Y con eso está terminada la línea 2 del lado del este. Y por el otro lado, si camináramos, llegaríamos a Municipalidad de Ate. Son 27 kilómetros con 27 estaciones. Hacia el este, la más próxima a Insurgentes es la estación 05, Carmen de la Legua, que se encuentra casi al 79% del avance total. Es decir, está en la culminación de las obras civiles, la fase de arquitectura e instalaciones electromecánicas. Como señala la proyección 3D, será accesible desde ambas aceras y será también el punto de interconexión con el ramal 4, que está a menos de 3 kilómetros de completar el túnel subterráneo que llegará al aeropuerto. Bien, wawqillaykuna palaykuna kaypi qhawachkanchik riki imaynam chay tuneladora tuqusqanta rikaw yaqa maqta uruynam kayna kaqa kayna maqta uruynam rikayna ukun tuqusqa riki. A ver, uyariykusunchik masta. Tukuchaykuchkanña. Cuyo avance ya supera el 87%, aunque tal vez la estación más esperada de todas por su envergadura y relevancia sea la número 13, la estación central en el centro de Lima, justo por debajo del parcialmente restringido Paseo Colón. Estamos en el vestíbulo de Línea 2, la estación central de Línea 2 que va a ser un hub de interconexión para el sistema integrado de transporte. Aquí vemos un gran espacio en donde un pasajero, por ejemplo, va a poder subirse a la ramal de Línea 4 en el Callao, conectar y continuar su viaje con Línea 2, llegar a la estación central e irse por el Metropolitano hacia Barranco, hacia Miraflores o continuar con la Línea 2 hacia Ate. Se estima que unos 100.000 usuarios transitarán por el vestíbulo de la estación central en hora punta. Por el momento está en fase de acabados civiles, pero para tener una referencia pronto se verá así. Para referir otro ejemplo, la sección de boletería, ahora recubierta, se verá así en su estreno. Además hay que recalcar que esta estación guarda la arquitectura del centro histórico. Tiene granito, laja, elementos que van a permitir mantener la arquitectura del centro histórico y cumple con los requisitos que las entidades como el Ministerio de Cultura o Prolima han requerido para una importante obra. Escalera eléctrica tienes que sacarle nomás el protector. Tiene las coberturas justamente para que mientras que se terminan los otros detalles no se vean dañados, pero ya está todo instalado y se viene culminando en diversas etapas. Está en el último tramo de esta estación, ¿no? Vemos, por ejemplo, esta galería, cómo está en su mayoría recubierta, ¿no? Con poliuretano que permite justamente tener este acabado tan imponente y que va a recibir con la mejor calidad a los pasajeros que van a caminar por este pasadizo, justamente por esta galería, para llegar a la estación central del Metropolitano. La interconexión del Metro 2 de Lima y el sistema metropolitano, es decir, los trenes y los buses, está al final de este corredor. Los ingenieros que perforaron las rocas refieren que tuvieron que bloquear el tránsito para evitar accidentes en la superficie, pero que al lograr este engranaje vial y vital para el tránsito en Lima, la molestia de unos días será el beneficio de años. Todo esto era roca, se ha perforado, le ha dado estabilidad, se han colocado estas vigas justamente para lograr la conexión con la estación central. Eso no lo hemos visto hasta ahora. Pasando esta cobertura de drywall que se ha puesto temporalmente mientras, porque todas las obras se ejecutan sin parar el Metropolitano, entonces se ha hecho esta cobertura y acá va a ser la puerta, el pórtico de ingreso y conexión a la estación central del Metropolitano. Lo único que faltan los acabados justamente para darle soporte, liberamos el muro del drywall y ya está la conexión. Mientras tanto, la flota de 32 trenes que unirán Ate con el Callao en un viaje de 45 minutos aún esperan la instalación ferroviaria y el periodo de pruebas que dará paso a la Marcha Blanca. Prácticamente la obra civil, si no es al 100%, al 95% está terminada. Recién ahora nos han entregado unas áreas, unas últimas áreas, ya prácticamente queda muy poquito, muy poquito, y con estas entregas ya de las áreas, que son las que faltaban, pues ahora sí ya se puede ir aterrizando mejor un cronograma para sincerar estos plazos y estamos con tratativas con nuestro concedente, el Ministerio de Transportes y Comunicaciones, para acordar, digamos, cuál va a ser ya, espero yo, la última adenda. Delia, la mega máquina que perfora y construye al mismo tiempo, desarrollada en Alemania a medida del suelo limeño, se tomará un descanso incierto. Queda pendiente al nuevo gobierno resolver los contratiempos contractuales antes que se nos pase el tren de la modernidad. Ahí está, paykuna, tren moderno, tren moderno, kaqay kaypi qhawachkanchik fotota. Kaqayka allpa ukullantam yaqa kuyka hina riki purisqa wawqillaykuna pallaykuna iskaytam rantirun riki rantirusqa kay gobierno chay Delia nisqanta chay riki desde Atemanta hasta Callaokama chayarunña pero Callaomantataq qallarimurqa huk tuneladora Micaela sutiyuq chay Micaelaqa ña qayninpa riki huk estacionkama chayarqamurqaña hina chay Callaomanta qallarimurqa riki chay Micaela nisqan hinaspa kunanqa chay Río Rímac ukuntaña riki pasachkan chay línea metro 4 nisqantaña payqa rurachkan pero aeropuerto lawman aeropuerto lawman rurachkan chay chaynaqa aeropuertomanta bajaykamunki hinaspayki trenninta riki ya kay lawman wak lawman may lawmanpas puririwaq riki wawqillaykuna pallaykuna moderno tren nichkanmi kay kunan kaywan modernidad wawqi moderno ah. Mana kay tayta Porquipa chay laqla trennin hinachu riki tayta Porquipa laqla tren karqa hayka trenkunas kachkan listochallaña kay línea metro 2 pi llamkanankupaq 32 trenes listos chay trenkunas listochallaña kachkan llamkachaykunankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna a más de 1 millón de pasajeros al día, 1 millón, 1 millón de pasajeros al día. Kay Huamangapipas chaytaqa necesitanchikchusmi, pero Huamanganchik uchuychallamika, uchuychallam wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay trenpaq riki hayka nichkanmi sapa kilómetropi riki huk estación, estación ninanqa paradero ya. Sapa kilómetropi huk paradero riki cada kilómetro nichkanmi, entonces sapa kilómetropi kaptinqa hayka paraderom kachkan, según riki desde Atemanta hasta Callaokama chayanankama, Micaelaqa yanapaykamun nadachata chay línea metro 2 nisqan hinaspa aeropuerto lawmanña siqakuykun, mientras kay Delia nisqanñataqsi paskasqa samakunqa, pero hamuchkanña iskay proyecto hamuchkan, línea metro 1 qa ña funcionachkanña, metropolitanos funcionachkanña, línea metro 2 ña Atikama funcionamuchkanña, Atemanta Santa Anita niswancha, pero Callaokama llamkamunankupaq faltachkanraqya, instalación ninkuna faltakuchkan rikaw, haykapiraqya chay tukukunqa. Chayñataq riki hamuchkan línea metro 4, línea metro 4 tapas churachkanña nada pedazochata y se viene línea metro 3. Chaywan riki modernidad kakunqa, son tremendas máquinas. Kay maquinadora tuqun o kay máquina tuqun y a la vez chay tuqusqanta ña cementochawan pachachinña sapa chay bloque ninmi rikaw chay bloque bloque kachkan chay chik anillota hina churan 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 uf chaypas llasakullan nichkanmi ka. Son 20 metros, 25 metros bajo tierra, kaqay kunanqa ñam río este río Rímac ukunpiña kachkan kay Delia nichkanmiki. Delia no Micaela, Micaela, Delia o Micaela, Micaela kaqllami kaw. Kay Micaela ña río Rímac ukunpiña kachkan, esta es otra tuneladora, otra tuneladora. Hinaspan riki waklawman richkan, wak Ventanilla lawman, hanay lawman richkan wawqillaykuna pallaykuna. Bien, kaykunata qhawarin mana chayllachu tukupachaykusunchik na kayllapiña kay kachkantaqsi riki huk construcción de submarino wawqillaykuna pallaykuna con tecnología Hyundai y Giovi Industries. Paykuna yanapaykuchkantaq kay Perú ninchikta a través de la Marina de Guerra del Perú ña submarinota fabricaykuchkankuña. Hinaspaq quizá kayta ruwaruspaqa quizá hukaqnin llaqtapas ñuqaman rantikamay chay submarinoykita niykamunqapas, hinaptinqa kay gobierno peruano riki rantikunqapas a través de la Marina de Guerra del Perú riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaynakunatamiki tanqanman, por ejemplo, está bien que Marina de Guerra del Perú haga este tipo de proyecto, chaymi chay Petroperúpa riki hukaqnin institucionman entregasqa kanman paykuna riki nanachinakunankupaq y igual ariki kay es un negocio también, es un negocio wawqillaykuna, lo que pasa es que bueno, chay hatun empresariokunamiki chay empresas mundiales o transnacionales paykunamiki mana kay Perú llaqtanchik modernizakunanta munankuchu. Hasta Volvotapas fabricarakunmi, chay Volvotapas fabricaraku, chaypas riki dueñon wañukuptinqa siguiqnin kanñachu. Chayñataq riki chay hasta carrotapas fabricasqakuñas, pero chaytapas riki como chay hatun empresakuna riki gobiernoman pagayku, ama chay fabricanankuta dejaychu, ñuqa pagaykusayki, pagayku, chaywan riki hasta fábrica de carrostapas wichqaykurqaku wawqillaykuna. Mientras Brasilpiñataq chayqa famoso Marco Polo, chay machu machu carrokunata fabricamuchkanku riki wawqillaykuna, panillaykuna. Se viene desarrollo, poco a poco avanzachkan kay Perú llaqtanchik, pero también a la vez se viene la corrupción, poco a poco tiquykuwachkanchik. Bueno, aburrikurunkichikpas, ripuchakusunñaya. Pampachaykullaychik ari kay videokunata qhawaykunchik, es necesario qhawarinanchik. Kay Huamangapipas mayna allintaq kanman, creo que kay transporte mejorananpaq tunelkunañachaqpas necesitan porque kay alton callekunaqa lliwñam kichkikurun riki wawqillaykuna pallaykuna, chay nichkarqani, Jirón Libertad, Carlos F. Vivanco, Puente Nuevo, Ramón Castilla, nada más único vía. Kaylawmanta waklawman chimpanapaq, claro, uran kachkan ya evitamiento, hanan kachkan ya, pero no son tan significantes, pero hukaqnin candidatollapas kay alcaldepaq hamuq proponenqachu imaynaya chakata ruwasunchik Magdalenamanta aeropuertoman nispam Huacoto alabakuchkan, chayqa puntatapas karqañam punta campañapipas, chaynataq anillo vialta ruwarasun nispa chay rimaykunapas karqañam, pero puro promesas riki wawqillaykuna pallaykuna, puro promesas. Bien, con eso ripuchakunchik, ripuchakunchik, haykapi kay Ayacuchunchik modernizakunqa kay congestión vehicular centro de Ayacucho haykapi chay mejorakunqapas. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy.